Bibir. Lah, kan lu daftar anak sekolah, bukan daftar model. Ngapa jadi lipstick segala? Ya biar kelihatan cantik aja kan, biar mukanya tuh nggak kayak orang susah. Eh deh, gue ke dalam dulu dah. Eh, ngambil duit, Po. Ngambil lipstick gue yang patah, gue pinjemin ke lu. Gak apa-apa, Po. Mau yang patah, mau yang habis bekas diinjek kuda juga gak apa-apa. Yang penting bibir merah ya. Nih, si Monica belum dikasih makan. Babe, aku cantik nggak pakai bando? Si Meme pakai bando kelinci, jadi mirip kucing. Kelinci dong. Meme emang cantik, tapi masih cantikan Monica lah. Makan yang banyak. Babe lebih sayang sama burung. Sayang juga dong sama Meme. Bohong. Oh, bagus. Ye, perhatian disiram. Kirain burung. Tiap pagi gini ya kerjaannya. Burung kan harus diurusin. Ini burung tuh udah menang kontes di mana aja. Jadinya harus kita rawat. Nah, tiap hari tuh burung dielus-elus ya, diperhatiin, diajak ngobrol tuh. Siapa namanya si Monica? Ayo juga jealous, tau. Kalau mules sono ke belakang. Jealous, bukan mules. Gen, kenapa sih bang? Tiap hari tuh perhatian sama si Monica, sama si Angel, Cleopatra, Induk Engkus. Ngapa sih? Ini tuh burung-burung bagus, burung-burung mahal. Harganya aja 8 juta. Masa mau disamain sama lu? Ini kalau abang lebay perhatiannya sama burung nih lama-lama, nih burung semua ay goreng nih. Dah. Masa lu mau makan burung seharga 8 juta? Mana sih? Kan pernah ada nasihat. Kalau kita mencintai yang ada di bumi, seperti hewan, tumbuhan, sesama manusia, maka kita akan dicintai oleh yang ada di langit. Mana sih? Udah, mendingan lu bantuin gue nih mandiin dia. Ngapain mandiin? Ayo mandi aja belum tentu bersih. Udah, gue minta bantuin sama si Nyai aja. Mana tuh Nyai? Nyai! Ya ampun, Ona, Nyai, itu ngapain muka cebong begitu kayak anak kampung abis dimandiin jam 4 sore dikasih makan sambil naik odong-odong sama emaknya. Ini kita habis main kartunya, yang kalah nanti dicepungin. Iya, Mpok mau ikutan kagak? Seru tau. Ini ngapain gue dicebongin begitu ya? Muka gue dicantik-cantik begini, bedaknya aja nggak mampu dia lo beli. Wah, bedak lo aja bedak karambol. Masih. Nyai, ntar bantuin mandiin si Monica ya. Disabunin, sampoin, bedakin. Sekalian lipen stipin. Kayak lu dong. Tapi jangan pakai bedak gue. Iya. Tapi ntar ya kita mau lanjutin main dulu. Yuk. Ayo, Mei, ikutan main sini. Ayo, Mei. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Po Eka, Bang Dani, ada apaan? Pak Kades, mau curhat dong. Emang saya Mama Dede? Iya nih, ada keperluan. Nah, jadi silakan masuk, ayo. Makasih. Po Eka makin Ya, Umi. bulet aja dia. Siapa ya? Nah, silakan duduk. Ya, silakan keluar. Masuk dong. Oh iya. Duduk. Jadi, ada keperluan apa kalian kemari? Iya, Encak. Maaf nih, mau ngerepotin keluarga Encak. Ya kan, anak ayah lagi sakit, Encak. Ayah ndak ada uang buat ke dokter. Nah kan, ayah dateng nih, minta tolong sama Encang sebagai kepala desa. Kepala desa. Nah, sekarang anaknya di mana? Udah dibawa ke rumah sakit? Enggak, lagi di rumah diurusin sama bini. Oh, lah ini bukan bininya? Bukan. Ini nggak tahu tadi di luar ngikutin. Oh, ngikut aja ke bayangan. Hitam dong. Sekarang empok kemari ada keperluan apa? Jadi gini Pak Umi, Cang Dapa, ya kan? Kan si Uca sama si Uci kan udah lulus TK nih, ya kan? Jadi mau masuk SD. Setahu ayah SD tuh gratis deh. Iya sih, tapi kan tetep aja kan harus beli perlengkapan sekolah kayak buku, seragam gitu. Jadi keperluan kalian berdua ini apa? Ah, Encang, dari tadi ngomong panjang lebar masa kagak ngerti juga. Makan pedes, bikin melilit. Ayah kemari mau pinjem duit. Balas bang, masa kagak punya pantun? Iya dong. Nanam pohon kelapa sawit. Cakep. Nanemnya sambil betapa. Cakep. Kalau emang mau pinjam duit, mau pinjam berapa? Berapa aja sih kelasnya? Oh, begitu. Nah kalau empuk, mau punya pantun juga. Makan pepaya jangan dibelah. Ayo butuh biaya buat bayar sekolah. Ayo ambilin dulu uangnya. Maaf ya, Cang, repotin. Ah, udah nggak usah basa-basi lo. Loh, Mbok itu nyimpen uangnya di situ? Ah dia mah emang nyimpen duit mah di mana aja, di sepatu. Ini dia taplak meja, di peti, di mana aja. Oh, saking banyaknya. Saking lupa nih naruh duit di mana. Ayo emang begitu, duit ayo di mana-mana. Nih. Batuk keluar duit. Keren kok. Kayaknya. Ini buat anak yang sakit. Iya. Ini buat yang anaknya mau bayar sekolah. Makasih ya, Cang. Ya udah, ayo pamit dulu ya. Maaf nih yang repotin sekali lagi. Ya, basa-basi lagi. Ada wudhu. Oh iya, udah. Cang, udah nih. Pak Umi makasih ya. Oh iya, sama-sama. Pak, terbalik. Ada yang lupa. Kenapa balik lagi? Ah, gini, Cang. Ayo minta tambah duitnya. Hah? Bakal apaan emang kurang? Buat beli lipen setip. Buat bibir. Lah, kan lo daftar anak sekolah, bukan daftar model. Ngapa jadi lipen stip segala? Ya biar kelihatan cantik aja kan. Biar mukanya tuh nggak kayak orang susah. Deh, gue ke dalam dulu dah. Ngambil duit, Pok. Ngambil lipstick gue yang patah, gue pinjemin ke lu. Gak apa-apa, Pok. Mau yang patah, mau yang habis bekas diinjek kuda juga gak apa-apa. Yang penting bibir merah kayak Empok. Cakep banget bibirnya. Pada mau kemana nih? Ini mau jengukin Kong Acim, Pok. Hah? Lu pada mau ke rumah Kong Acim? Iya, Bang. Kan Kong Acim sakit, Bang. Isi ya, Bang. Iya, ayo masih ada tamu, ntar ayo nyusul deh. Oh, ya udah. Empok Eka, tumbennya kemari. Iya, Cang. Biasa. Oh, kalau masalah duit mah jangan sungkan. Kalau nggak ada Abang Dapa, ame ayah aja. Dikasih. Belum tentu. Kan kalau ada. Jadi Bang ya, ayo izin pergi dulu ya. Iya, ya Bang. Ya, assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Iya, Pak Eka. Hati-hati, Cang. Aduh, bebek kemana sih? Tinggal dulu. Wah, buru-buru aja lo ah. Lagian abang ngapain sih pakai basa-basi sama warga desa? Kali aja gue jadi kepala desa gantiin abang gue. Makanya gue nyari muka sama warga. Muka lu hilang. Tahu, tadi ada. Tapi gue suka lupa naruh di mana. Udah ya bang, lu nggak usah halu. Lu nggak usah sok-sokan pengen jadi kepala desa, pengen nguasain desa. Yang penting lu kuasain aja dulu nih rumah. Nih bang, soalnya ini rumah itu rumah antik. Katanya nih bang, rumah ini tuh harganya mahal banget. Kalau kita jual, kita dapet duit, terus kita buat apartemen. Kaya. Tenang aja, Bu. Gue punya ide brilian buat nguasain rumah. Hah? Babe mau beliin minyak berlian? Ayo juga mau dong. Aduh, lo main gebuk-gebuk aja. Emang gue kasih dijemur, digebuk. Hah, bukan berlian, tapi brilian. Itu juga boleh. Brilian itu rencana, bukan benda. Rencana yang cerdas. Tenang. Bentar lagi lo jadi nyonya rumah, gue jadi tuan rumahnya. Ayo jadi apaan? Tetap jadi anak gue dong, masa jadi anak tetangga. Emang lo punya rencana apa sih, Bang? Tenang aja, ntar gue ceritain rencana gue sambil menuju rumah Kong Acim. Kan dia lagi sakit tuh, bentar lagi dipanggil. Dipanggil sama siapa? Sama tukang bakso. Oh. Sama Tuhan lah. Nah, kali aja kita dapat warisan dari dia. Makanya sekarang kita bye-byein. Iya nggak? Yuk, sekarang ke rumah Kong Acim yuk. Kenapa, Be? Kalau Babe kagak kuat, ayo ikhlas deh, Be. Aduh, dia nulis apaan lagi? Kong Acim! Kong Acim! Acim! Kong Acim! Lu ngapain? Kong Acim! Ujian? Babe lu udah parah banget sampai kagak bisa ngomong begini. Iya, Babe aye udah kagak bisa ngomong. Itu nggak tahu tuh lagi nulis surat warisan kali. Ya Allah, Kong, ayo udah bawain sop iga, sate padang, sop buntut. Lu makan nih. Babe. Bang Haji udah meninggal. Dititipin surat nih. Aye titipin kunci brankas pada dapa adik aye. Harta warisan babe dengan password sekian-sekian boleh dikasih tahu kalau Jaka udah 17 tahun. Bentar. Ada tambahan lagi nih di surat wasiat nih. Apaan? Jaka, lu nginjek serang napas gue. Ngap Jaka, ngap. Dari tadi, ayo nginjek selang napas babe aye. Aduh, gimana sih Jaka? Ah, lu injek selang napas babe lo. Ah, meninggal kan tuh. Emang bener-bener lu aja, Kak. Ayo kagak tahu, Cang. Nggak tahu. Lu injek terus. Nggak tahu. Be, maafin aye, Be. Bang Acim, ya Allah. Si Jaka bener-bener. Pada jualan apaan nih? Ini kain batik buatan keluarga Aye. Mana tahu onahnya babe mau beli. Lihat, lihat. Kalau lu jualan apaan? Ini kacamata, Cang. Kalau Encang lagi di kebun kepanasan, Encang tinggal pakai kacamata ini. Oh, Cang. Cobain, Cang. Mantep kan, Cang? Ih, pada kreatif ya anak muda sekarang. Pinter, kreatif, dan mau berusaha. Yang penting tuh duitnya halal. Dan satu, kagak erupsi. Korupsi. Iya, itu maksudnya korupsi. Walaupun lu udah tahu lu bakal dapat warisan, tapi lu tetap mau.